when I saw you in church. So diha nga napaka sa layo while nako sa imong likod. Nakaingon ko sa akong kaugalingon. Siya na jud ang gihatag sa Ginoo sa ako. Today is a very special day. First of all, I would like to thank God kay gihatag kaniya sa akoa ug naabot ka sa akong kinabuhi nga walay pagduha-duha, my dear. Ug karon, Meder, I believe nga pinagi usab sa imo nga pagampo atong pagampo nga naang Ginoo sa atong kalayo sa atong relasyon na hiusa ta kanunay ta naghandom sa atong gulingon nga sa church man ta nakita sa church pud ta maghimog panahod ug mag-usat. Thank you kay Lord nga gitagaan ko nimo og usa ka buutan og kugihan og mapailobon nga lalaki. From this special day, I promise to always pray for you, encourage you, and to support you in the things you want to do. I made the road they travel on. Our destination always known. So close it feels like touching home. It was a matter of timing. It was on the horizon. We're arriving. Look at us now. Look at us now. Never come down, arriving, arriving, arriving. Thank you so much sa tanan, my dear. Ug karon nga adlaw ang atong special day. I know, my dear, first meet nato sa church ug karon sa church sa pudta atong last meet nga single pa ta kay kaslo naman ta. Look at us now, look at us now. Never come down, arriving, arriving, look at us now. Meder, sulod sa unom ka tuig o 10 ka bulan, 7 ka adlaw nga nag long distance relation nga ato nga panag-uban kaniadto ato gyud nga ato na agwanta. Ang kalayo, ang kasakit, ang kabalaka ug usahay mabugnaw nga ato nga relasyon daw murag walay paglaom apan pinaagi sa tabang sa ato nga Ginoo. Nahimo ta nga nagmalampuson. I promise to have an ear to listen and to heart
to understand. My dear, thank you kayo sa tanan. Kay bisan sa atong pagka-LDR within more than 6 years, kay nakasurvive ra jud ta sa atong kalayo. Karon kay kaslo naman ta, dili na siguro ta aning mag-LDR pa no. Hihi, my dear, thank you kaayo sa tanan. Especially sa imong paglab nako. Sa una, nangandoy ra ko nga makabana ko og pastor. Og karon, gihatag na jud ka sa Ginoo para sa kuha. Excited nako sa atong future nga gitagana sa tuwa sa Ginoo. My dear, dili man ko makapromise sa imuha nga ma-perfect ko nimo nga asawa, but I'll do my best nga malipay ka everyday nga kauban ko. Thankful and grateful to have you in my life. Always remember nga gihigugmati ka, my dear. Renito R. Humalon, I love you so much.